glava 26. A 11. godine, prvi dan mjeseca, dođe mi riječ Gospodnja govoreći: Sine čovječi, što Tir govori za Jeruzalem, ha, razbiše se vrata narodima, obratiše se k meni, napuniću se kad opustje. Zato ovako veli Gospod, evo me nate Tire, i dovešću mnoge narode nate, kao da bih doveo more s valima njegovim. I oni će obaliti zidove Tirske i kule u njemu raskopati, i omešću prah njegov i pretvoriću ga u go kamen. I postaće mjesto da se razastiru mreže usred mora, jer ja govorih, veli Gospod, i bit će grabež narodima. I kćeri njegove u polju izginuće od mača i poznaće da sam ja Gospod. Jer ovako veli Gospod, evo ja ću dovesti na Tir Navuhodonozora, cara Babilonskoga sa sjevera, cara nad carevima, s konjima i s kolima, i s konjicima i s vojskama i s mnogim narodima. Kćeri tvoje po polju pobiće mačem i načinit će prema tebi kule i iskopaće opkope prema tebi i podignuće prema tebi štitove. I namjestit će ubojne sprave prema zidovima tvojim i razvalit će kule tvoje oružjem svojim. Od mnoštva konja njegovih pokrićete prah, od praske konjika i točkova i kola zatrešće se zidovi tvoji kad stane ulaziti na tvoja vrata, kao što se ulazi u grad isprovaljivan. Kopitima konja svojih izgazit će sve ulice tvoje, pobiće narod tvoj mačem i stupovi sile tvoje popadaće na zemlju. I popljenit će blago tvoje, i razgrabiti trg tvoj, i razvalit će zidove tvoje i lijepe kuće tvoje razoriti, i kamenje tvoje, i drveta tvoja, i prah tvoj baciše u vodu. I prekinuće jeku pjesama tvojih, i glas citara tvojih neće se više čuti. I učinit će od tebe go kamen. Bićeš mjesto gdje se razastiru mreže, nećeš se više sazidati, jer je Gospod govorio, veli Gospod. Ovako veli Gospod Tiru: neće li se zadrmati ostrva od praske padanja tvojega, kad zajauču ranjenici, kad pokolj bude u tebi? Svi će knezovi morski sići s prijestola svojih i skinuti sa sebe plašte i svući sa sebe vezene haljine i obući će se u strah, sjedjeće na zemlji i drktaće svaki čas i čuditi se tebi. I naricaće za tobom i govorit će ti: kako propade slavni grade, u kom življahu pomorci, koji bijaše jak na moru, ti i stanovnici tvojih, koji strah zadavahu svima koji življahu u tebi. Sad će se uzdrhtati ostrva kad padneš i smešće se ostrva po moru od propasti tvoje. Jer ovako veli Gospod, kad te učinim pustim gradom, kao što su gradovi u kojima se ne živi, kad pustim na te bezdanu i velika te voda pokrije, i kad te svalim s onima koji slaze u jamu k starom narodu, i namjestim te na najdonjim krajevima zemlje, u pustinji staroj s onima koji slaze u jamu, da se ne živi u tebi, tada ću opet postaviti slavu u zemlji živih. Učinit ću da budeš strahota kad te nestane, i tražit će te i nećeš se naći dovijeka, govori Gospod.